Yeah, okay. Molo Sithando Sam. Hello, Siphiwe. All right. Njani? Ndikhona nam. Nami ngiyaphila. Ndingumphulaphuli sithi eCape Town. Yes. I'm turning 27 ngonyaka. Okay. Into eyenzekayo yona kudibana nomfana ngo-2014. Yes. I was doing i-first day ndadibana nobhuti ke sathandana sa-right yonke into ya-right. Uthe last year by 2016 ubhuti ngoMarch waproposa. Ndavuma but ukuphuma kwami ne ndamcela ukuthi ngicela like ndamcela ubana sithi ukuthi anile ngicela ukufunda kuqala. Ewe. Ne then kongo xa ngiba ufuna lungisa ekhaya then after ngoku singathetha about umshado. All right. Akakho ngxaki sithidi apho last year ke wacela umshado aproposayo. Since last year. All right. Then kuthe last year njalo ubhuti I think apha ko June July watshintsha ubhuti afonele ehleli nam then ngiqambuza ubana ufona ngubani athi mama umntanakhe mama umntanakhe ufuna into zomntana. Yeah. Ndibuze ke ngobana mama umfuna ebusuku ehleli nam. Ubumazi bono baby mama. Ndimazi se-Eastern Cape. Okay. Wayishilo kum. All right. Then ndithe ndihlele naye so angicela uba ndifake i-airtime efonini yakhe. Yeah. Ndiyifake i-airtime efonini yakhe then xa ndiyifakayo ne kungene imessage kaWhatsApp kubhiki mama wakhe. Yes. Only to find out basadata aza ngobohlukane. Hayibo. Then ndimkhonsa ndimbuze ke ubana bhuti ndibona this thing kwenzeka ntoni. Then ngoku lo bhuti yena alake andixelele ukuthi ke na ubona umntanakhe usamthanda sinosesitori eso. Ndibuze mna ke bona uthini ngam. Yeah. Athi kum like ebecingene ukuthi ngoku yena ngoku what if mna ndifike emzini andazala emzini abe eke ulantuka mama umntanakhe. Hayibo. Ndibuze mna ke how do you know ukuthi mna emzini uzala? And khona uba usalanga emzini ingokuzala nalento. Siziyandiyazi. Akuthandi na. Siziyandiyazi. Then how do you know ubana bhuti andizala emzini? So athi na unefear lento leyo. So usadecide between mna nomntanakhe. Yeah. Okay, it's fine ke sixabane ke ngonke leyo then goduke ke ukuxona kwethu ke ubhuti funa buye ke apha ngo-October ke ngoku azo-apologize. Yes, October. Okay. Last year. Yeah, last year njalo abesithi like umyekile like antikile udecide ukuthi ufuna uba nami. Yes. Okay, like ndivumele ke ngapha ngxaki ndivume. Yeah. Ubhuti ahambe ngodusi magoduke Eastern Cape. So ndithe ndilapha eCape Town mna yena se-Eastern Cape. Ndizofunelwa yi-cousin yakhe. Xa ngixelela ukuthi ubhuti wakhe ndivile naba ubhuti uyalobola ndobona umntana wakhe. Oh no. Yes, I was shocked. I was in that home. Oh no. Then ndamfonela ke ubhuti babhuti ndiba kwenzeka kwenzeka ntoni. Abesithi bezandixelela ndibuze kanti ukuza kum wena October because kaloku ngobiza kuwo ngo-October that means ebeseplanile already ukuthi uzotshata umama umntanakhe so ebesabuyelana ezoxolisa kuwe. Andimazi sithini into ndimbuze ebesithi ebezandixelela like uthi ebenefear yondixelela yonke leyo so yena uthethile ukuthi ufuna mama umntanakhe so uyathetha ngoku apha
apha kumanje. Oh no. Njengosisithi ke ngoku nina lo bhuti ngoku ingxaki apha ikhoyo lo bhuti sisithi ukantukile uhlala next door apha ekhaya. Like apha ekhaya. So next door. So uhlala next door ekhaya. So lo bhuti ngoku sisithi eleke ndimbona inhliziyo yami ibuhlungu and no andifiliseki because ndine-anger. So ulanto ufunde i-anger. Njengoba sisithi ke ngoku enye ingxaki ne ubhuti sisithi no ufike ndisheli ngingajoli because of ngo-2013 ekuqaleni ndareyishoneni ngabantu abathathu. Oh no. Then I found out ukuthi then after the chill after ukuthi I'm actually positive. Because ngosithi ubhuti ndamxelela sami isitolo sami ubhuti ahamba nangxaki nto leyo because ufike like nginatrust ngingathembi kampini ubhuti. So ubhuti one day sayibona like this feel comfortable around around yena libala about it about into eyenzeke kum. So what I remind me about into eyenzeke kum about into nayo. So like most we went back to school and like I feel like ngoku I feel like xa ngibona umuntu ongubhuti uyoyika Hello. Hello, sithando sami. Kasi andiyazi ukuthi manithini ngihlala ngaphi andiyazi. Wow. Masiqale pha ngoko-Rachel ngabafana ngabantu bathathu ngo-2013 babanjwa yathini into sithando sami? Zangabanjwa. Zabafumaneke. Zabafumaneke. Awubazi. Danisuka emsebenzini ngokhona. Ewe. Then ngilinde itaxi. So kwafika nje imoto engayazi bayisuka phi. Imoto yandithatha yahamba nami. So abantu baba bandivalela apho for a week. Oh no. So abantu every day abantu besizele babakhulisa babampikile basisana ngami every day. Oh no. Then ke uphuma kwami apho ngomnye wabo bathathu like owandisizelayo wathi lo wathi xa bemkele ababili uzandikhupha apha le ndawo. Then ngiyandle bhuti wasama ukuthi bana ndiphume ke ebusuku ndahamba ke ebusuku endaweni engayaziyo luckily adibana namapolisa. Then umsebenzi waxela into eyenzekayo then masasiya phana akusikho kwamntu. Then ndaya ke esibhedlele ndafumana ukuthi I'm pregnant and I'm actually positive. Pregnant, HIV positive. I also see the dental, but then andimfuna umntana lakini umntana andimfuni. Sithando sami. So ndawudibana nanto ndawuthetha nje iyanto yala. Bayayazi ekhaya khona umama khona utata? Esizakhona ngobabili bayayazi. Bayayazi. Uyayihamba i-counselling sithando sami okanye uyahambile? Uyihambile i-counselling? Ndiyihambile nayihamba because ubhuti nantukile ufike ndiyihamba right sendifinisha sendihelisha. Then ngoku ndibile back to square one ngoku. Yo.
Hayi man sithandwa sami, I think ubhuti ebengakuthandi. Uyayibona lonto leyo? Ubhuti nje kuba i-girlfriend yakhe andithi se-Eastern Cape, ne? Wena ubulapha so ubuyi-substitute nje, ubungumuntu nje ukuba athi ngalomzuzu sekapa abe ene-girlfriend. And mhlawumbi kuba wena uyeke wena uye wa-open kuye wamchazela i-status sakho and wakwamkela benicondomize ne? So inobuyazi liba nizacondomize so akhonto, but uzixelele into yobana akafuni uba na-future nawo. Kwale nto athethe ngento yomntwana unalantu uba yena akafuni mhlawumbi ukulala nawe ngaphandle kwecondom because mhlawumbi akayazi kakuhle ibithini into ye-HIV kubona and AIDS. Akayazi ba xa nifuna uba nomntana niyakwazi uba niye kwa-doctor kuchekisha into yoba ithini i-CD4 count yakho, i-viral load yakho, uyayazi because aseproposile sahamba ngihamba naye. Ewe. Like akasalantuke afumana information about yona akamind again. I wonder because andimazi ubhuti uproposela ntoni kuwe ezazi ubufuna utshata umama umntanakhe. The time edibana nawe uthe uqabene nomama umntanakhe bahlukene or udibane naye esithandana naye nithandana nababini nani nobabini. Wathi uhlukene sithi akakhonto imphosino umntanakhe. But yayibona bebengahlukananga. But ke ngoku ayona nto understand into yoba ade aye to the extent yoba apropose kuwe kanti uyazazi ba akakho kulonto. Or mhlawumbi uye wangathandi into yoba usithi wena makalinde uqale ugqiba ufunda uphangele ulungisa ikhaya lakho and then unangaphi ubhuti? Usifuna 30 yena. Una 30. Yeah, okay, because ngela xesha utshoyo uye wa-understand kangathi hayi ke mna ke ndifuna utshata ngoku andizukulinda. Yeah, understand? Ngisho uthe akukho ngxaki uzawulinda akamind ulinda. And into yalast year leyo nini ngwaproposayo? Last ngoMarch. NgoMarch. Ngokube yam ngithethe yam so this year ngokuyantwa i-4th yam last ngokugqibela. Next year uyaphangela. So ngoDecember uproposa kuwe ubhuti ngoMarch, then ngoDecember same year uyahamba uyolobola mama umntana. Hayi ubhuti udlala ngawe sithando sami. Sukulila manje sithando sami, uzamfumana umuntu ozakuthanda yazi because ube honest ubhuti wamchazela ngayo yonke into yakho. Next thing ngoku uzokuvisa ubuhlungu obuvile obuviswe ngobhuti abathathu. Ubhuti ngoku umnika inhliziyo yakho umchazela impi status sakho nangu ubhuti kwakhona udlala ngawo uzenze ngathi uyakuthanda kanti akakuthandi ngoku kuvisa ubuhlungu uyayibo. So suphelelwa sucinga bafana ba bonke obhuti banjalo. Uthando uzalufumana ngexesha eli-right. Mhlawumbi naleni into mhlawumbi ibisisifundo sokuba mhlawumbi ukhawuleze wathandana nobhuti because lento yakho ye-rape yenzeke ngo-2013 then wadibana nobhuti ngo-2014. So ngoku bezakucebisa uba ubunako ungaya ku-psychologist uye counseling or ukhulinde nokuthandana ngokukhume kancinci because awukho right isithando sami tu ngoku. Like nalento ithethayo uba obhuti uyaboyika and I understand ufanele uba umuntu obuboyika uyayibona. Yes, so ndicela uba ukhe ume ngokuthandana and then uzame into kokubana uphinde qala i-counseling kwakhona uyayibo. So that uzokwazi uphinde uyazi ba abantu abangobhuti abakho njengalo bhuti lo okuphoxileyo, abakho njengababhuti bathatha bokuvalela endlini bekureyipha betshinisana ngayo iveki yonke bakwenza pregnant bakusulela nge-HIV. Uzamfumana umuntu ozakuthanda sithando sami xa futhi I know that ba uyayazi into yoba xa u-HIV positive ayithethi ukuthi ubomi buphelile, ubomi buyaqhuba but ngoyayazi i-lifestyle yakho ithini because i-status sakho yasazi uba sithini andithi le into uyayazi. So ngoku into efuneka into yoba ukwazi uba utruste obhuti uyayibo. So ngokufuneka ulungiswe inhliziyo yakho kuloo nto lena ndithi khawuhambe i-counseling and khawume ngokuphinda uthandane kwangoku. Khawukho uhambe i-counseling ufocus ezincwadini zakho ugqibe i-degree yakho uphangele and then uzobona kuba ithini into uyayibona sithando sami.
asikisi wethu. And enye into kuko wenu ke ngoku apha awunomcelela obhuti akarenti kule ndawo akamke umcele just for your sake because wena ukwazi uhamba kowenu apha amke ohlala kwenye indawo. Akafuni ndimcelela akafuni. Uyarenta akafuni. Benohamba basohlala kwenye indawo yintoni la kwenza yona lo muntu. Ndimcelela akafuni kudala ndimcela akudala into kudala. Sure. But ke after seyibuyile ngoyekhaya egqibovele lobola ngoku ebuye ngoDisember khangaphinda azocela uxolo athi uyakuthanda ufuna ntandani. Okay. So iphelile relationship here now usamthanda ndithi. Angamthanda but konke ingxaki ngokumana ndiyamzonda and enga ndine-enga. Yes. Ufanele samba ne-enga right. And le into funeka ukuthi go through yona ube ne-enga ukhale uthini but into endingayifuneli ubuzambona okokoko uzukwazi ukuba uphole uhilishe uyayibo. Awukwazi uyohlala esikolweni awukwazi uyohlala kwenye indawo apho ungaze ungakumboni ugqibe like ungabikho ecala kwakhe. Ayikho indawo onoyohlala kuyo. Mhlawumbi nofuna i-room esikolweni khale khona. Yes, this so the process yayo wena awunatshomi esikoleni onohlala kuyo closer to esikoleni ohlale nayo kwalomzuzwana usuke mana pastor sami because dinewari yoba uyafunda nofunda uyayibo uzawukwazi lapho ukufocus uconcentrate ezincwadini zakho kukho lo muntu lapha ecala kwendlo kwenze lento. Ikhona ngamsiza esikoleni khona. Ungakwazi ndingazama kuyo. Ungakwazi uthetha naye mhlawumbe umane uyohlala khona noba uyaya Monday to Friday uphinde ubuye ke uba cabafune kubuyile uze ekhaya yayibo umane okuba kungabikho apha kulomuntu ungamboni xa yena engafuni ukusuka kule ndawo uyayibona lonto. But ngoku masithethe ngawe. Uyabona wena uyintombazana apha estrongo eyomeleleyo umuntu apho yazi into ayifunayo ukubone and ndiyayithanda lonto leyo and ufuna ukuqhubeke kunjalo nabanye abantwana bangangawe abano 26 abathena 27 this year bayayazi into bana ithini bafunda pha kuwe so qhubekeka wenze lonto leyo uyazi into kokubana ngenye imini uzofumana umsebenzi ngenye imini uzomfumana umuntu ozakuthanda akuthanda inhliziyo yakho yonke uhlala ube nefamily yakho ube nabantwana uyayibona sithanda sami. Uqhubekeke usitye ARV zakho uzoba right. Abazali bakho bayayazi yonke into bayakusupporta ndithi. Kakhulu. Wesithando sami kakhulu. So ngicela uye kwi-counselling ke uyeva. Uzawukwazi kuye? Okay. Ndiyakuthanda kakhulu uyeva. Okay ke sithando sami bye bye. Bye. Bye.
Watsho kamnandi ke unathi Msengana isithi kubuhlungu wasithatha sibaka phaa kumizuzu yi-26 betleke intsimbi ka-11 o'clock kumhlobo wenene FM. Sizaza kuwe ke sive into kokubana ithini ke zakho ingcebiso apha. Inkqubo ithi Emfuleni Wothando uhleli ke no-TSI siphethe istori sikasisi apha esebuhlungu ngokwenene. Sithi ke uye wareyitshwa ngo-2013 ngabafana abathathu bamthatha ebus stop buye emsebenzini wabomvali lapho wangaziyo wahlala khona iveki betshintshisana ngaye wadwa omnye umfana wamsizela. Then ngo-2014 wadibana ke nalo mfana athi usebenze kapho uhlala next door kwakowabo bathandana and abantu ababamrepa wapregnant wafumana futhi kwafumaniseka bu-HIV but ke isisu wathi akasifuni uyayibo and understandeka futhi loo nto leyo. So ngoku wadibana lo mfana ngo-2014 lo mfana ke wamchazela ngemeko yakhe wa-understand umfana bathandana. Last year waproposa ngoMarch umntombazana yatsho uba no khawundilinde gqibofunda khe ndenzela abazali bam lungisa ikhaya lam and then ke sizotshata. Wavuma umfana kodwa besekhe wabona ke into kokubana umfana ngathi usebhizi no-baby mama wakhe because umfana uno-baby mama use-Eastern Cape. Xa egodwa kumfana ngoDisemba last year wava usisi into yoba umfana uyalobola lobola ubaby mama wakhe. Xa sembuza uthi yena bengenawulinda yena uthi no akakwazi ukuba atshate yena kuba kaqinisekanga into yobana uzawukwazi na ukuba amnike abantwana. Wow. Okay, so itsho ke into sifuna uva ke ingcebiso kuwe usisi ukhathazekile endimkhathazayo into yoba ngoku uthi intliziyo yakhe ibuhlungu and akayazi into kokubana angathemba kanjani na abantu abangobhuti. Uyaboyika nje abantu abangobhuti kuba ngoku le into emehlelayo yesibini yayibo, so akasathembi into. Uthini ke wena? 0891104757. Mna ndithi laa bhuti lo uyiluza for futhi bonke boyi-4 nje zii-losers. All right, usisi akanayo nix, uzamfumana umuntu amthandayo. 0891104757. Masive zakho ingcebiso uba zithini na. Mawula mhlobo. Hello sisi. Hi sithandwa. Sisi noSinazo Mxwali. Nasisithi bendizothi lo sisi lona makayeke lo bhuti lo, makavele ayeke lo bhuti aphume kwakulo bhuti lo omhlukumezayo like lo omhethishayo avele alibale ngaye because once walibala ngaye kuzoba ngcono ngokuye ixesha lihamba. Just nje amkhupha apha entliziyweni yakhe sisi. Mlibala kanjani umuntu ohlala next door kwakowenu? Wakwenze zonke izinto wakuthembisa umtshato waproposa kanti ngoDisemba uzawuhamba utshata uzawuhamba ulobola. Yo inzima sisi kodwa manje ngase xa andiyazi amapolisa anomsusa na ye-protection order. I don't think so. Noko andiqondi azawuthi kutheni. Ayemamela isitori sakhe because une-story sakhe unesizathu soba funeka asuke phayana kulaa ndawo because uyamlandika uyamhethisha every day elokhu embona nje uyakhathazeka. Hayi andiqondi uba angamsusa. I don't know nge-emotional abuse because ke ewe but I don't think angayenza loo nto. Andazi mhlawumbi. Ayisithi ndiyamsizela abe right kodwa nje mna xa seyindimi vele ukhuphe lo mntu ingxaki apha entliziyweni but yena ndiyambona iyafuna umkhupha. Xa uzawuhamba njani apha ecangwa kwakhe apha ecangwa kokwabo nantsi ingxaki. Shapho ke. Inkosi sithanda. Molo mhlobo. Hayi masivithi kunjani? Ndikhona njani? Ikona namphela umsiyana mango beJoburg ne. Asiyasithanda. So hayi mina ingaske usisa lo ahlala esikolweni mana angahlali kufitshane nalo bhuti endawo abantu bathathu bamenza lento le ingasithi kanti basedila bakhoya. Hey. Ngazo ingxaki into bazaba bafumaneke so kubone. Ibuhlungu masithi. Yeah. Ibuhlungu sithando sami. Inkosi kakhulu. Sharp. Molo mhlobo. Hayi bathini so. Cela sivale radio sithandwa. Hi. Ngiyaphila sisi right wena? Do right ma'am. So ngasesibathijiso ngu-Anele May lo eJohannesburg right? Yes. Yeah, ngicela ukuthi kulo sisi ne. Lo mfana lo uproposal nithi. Yes. Lo mfana lo ebefuna ummoshela ifuture yabo. Ebengamthandi ebengapropose nyani. Or else lo mfana ugodukile waye emakhaya ne. Yes. Wafika kwathi kowenu
mfana mawuthatha umuntu omusha so kukhona ubaby mama uzolobola kakhulu, then mawuthatha ubaby mama wakho noko abangeke bakudle kakhulu. So it's either siyayeke le out le imamele abazali bayo ayifolowanga inhliziyo yayo, yabo. Ukucebisa yena le ntombazana mayivele isuke man, mayiphume kuye, mayiphume ko like mayenze le icebo la series. Ngifuna movie le mna out ingamboni everyday. Ingamboni everyday akaphume kwabo yeah, cause nathi ngokuyasililisa lento, cause bantu amadoda zizinja, not all of us sinjalo. Yes sithando sinjalo. Okay, makabe right, ngifuna be right le sister. Okay, ke butwa, nkosi kakhulu. Ngiyabonga. Okay.